Үтүө күнүнэн күндү күөх экран нөҥүө көрөөччүлэр уонна радионан истээччилэр аһаҕас эфиргэ Time Out спортивнай биэрии уонна микрофоҥҥа ыытааччы Ньукулай Бэстиинэп бүгүн мин үлэлиирбэр көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Екатерина Голикова уонна Николай Слепцов Айдын. Дьэ биир чаас устата биһиги бүгүн Манчаары оонньууларын төрүттээбит сүдү киһибитин кытта Афанасий Егорович Алексеевы кытта биир чаас устата атах тэпсэн олорон кэпсэтиэхпит. Онон 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан бэйэҕит ыйытыыларгытын, баҕа санааларгытын тиэрдиэххитин сөп. Дьэ, биэриибитин саҕалыыбыт. Биһиэхэ дьэ номнуо Афанасий Егорович кэлэн олорор. Афанасий Егорович, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, 68 сыллаахтан биһиэхэ Манчаара аатынан бу саха төрүт оонньууларын спартакиадата ыытыллар. Ононтон хайдах бу оонньуулар төрүттэммиттэрий? Уоннаттан бу саха төрүт көрүҥнэрэ хайдарыгар туох үлэни ыыппытын, уонна бэйэтин тус олоҕун туһунан бу чаас устата кэпсиэҕим. Онон бастаан биһиги дьэ кимтэн кииннээх, хантан хааннаах буоларын кэпсээ. Тарадьанна истээччилэр уонна телевизорынан көрөөччүлэр норуоларым. Мин оттон манна ыҥырыллан кэлбиппиттэн сүрдээн үөрдүм. Оннуттан мин тыһыынча 935 сыллаахха Бүлүү оройуонугар Баппаай нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Ото дьонум холкуостаахтар этилэр. Уонна туох да холкуос үлэтигэр үлэлэһэн бөҕө. Кыра оҕо эрдэхпиттэн мин кинилэргэ кытта эмиэ үлэлэһэр буоллаҕым дии. Уонна аҕам буоллаҕына аатырбыт сүүрүк этэ. Туох даҕаны чугастаах нэһилиэктэринэн уонна Бүлүүгэ киирэн ыһыахтарга кыттан кими да кэйлээбэт этэ. Онон мин сүрдээҕин киэн туттар этим сүүрүк аҕалаахпынан. Уонна ол миигин сүүрүк буолуохтааххын. Мин буоллаҕына ыһыахтарга эрэ сырыттым, ханна да сылдьыбатым, аатырбатым, чемпионнаабатым. Мин миигин эн аһара барыахтааххын уонна чемпион буолуохтааххын, аатырыахтааххын диэн кыра оҕо эрдэхпиттэн миэхэ куруук этэр. Уонна киэһэ аайы эрчийэр. Онон буллаҕына дьэ оттон сүүрүүнэн дьарыктаннаҕым дии. Олох кыра сэттэ ааспыт. Оччоҕуна аҕан эйиэхэ тренерин кэриэтэ буоллаҕа дии? Тренерим кэриэтэ. Тохто чэпчэкитик күүрэр, ата эккирэтэр эҥин гынар. Сыһыыга дьарылгылар, эрчиллэр бэйэтэ. Онтон буоллаҕына ол киэһэ аайы дьэ биир-икки биэрэстэни миигин сүүрдэр да сүүрдэр. Олох булгуччу. Онон мин үөрэнэн хаалбыппын. Онон ол сүүрүк буоларга оҕурдук дьэ аҕам эппитин хайаан даҕаны төбөбөр олордо сылдьан куруук чемпион буолуохтаахпын диэн. Онтон буоллаҕына ити туох эрчилин да эрчилин бэйэм. Онон буоллаҕа оскуолаҕа чемпионныыбын. Сэттэ кылаас оскуола этэ. Онтон бүтэрэммин педучилищеҕа киирэн бараммын чемпионныыбын. Улахан да дьоннору оройуоҥҥа кыайбытым, иккис буолбутум. Аны то 14-тээх эҥин уол буоллаҕым. Ээ, 14-тээх дьаҥын улахан дьоннору кытта тэҥҥэ киирсэҕин. Сырсабын. Оннуттан эмиэ аҕам курдук ити сыһыыга ылгылар, сылдьаллар. Ону эмиэ эккирэтэбин. Эрчиллээри. Дьэ онтон ол сүүрэммин тохтоойдоон эрчиллэммин олох сүүрүүтэ хатаммат буолан хааллым. Онтон дьэ бүтэрэн бараммын муомаҕа бардаҕым дии. Педучилищены бүтэрэн баран. Онно буоллаҕына эмиэ эрчилин-эрчилин. Эрчилигин тохтоппоккун дии. Олох тохтоппоппун. Аны Сергей Манчурин диэн улуу сүүрүк республика чемпиона баар этэ. Муомаҕа көтөн истэхпинэ кини эмиэ учууталлыы баран иһэр эбит. Бу куоракка көрсүбүппүт кинини. Оо дьэ, кырдьык сүүрүк эбиккин диэн. Дьэ Петровтан таайдаах этим. Ол Иркутскай туоҕун институтун бүтэрэн баран кэлэн Балай Холопков диэн туох таһаахайрыгар аатырбыт сүүрүгү кытта ити 55 сыллаахха туохха сылдьыбыттар. Кини бу борохуотунан кэлэн эрчиллиим өһүллэн хаалбыта диир Иркутскайтан. Онтон Холопков буоллаҕына олох кыыл таба курдук тутта сүүрэр киһи. Оттон сааһырбыт дьоннор кини өйдүүллэрэ буолуо, мин даҕаны көрөр этим, туохтаһаллар этим. Ону кытта сылсан кини биэс биэрэстэҕэ түөһүн эрэ хотторбут. Дьэ Онтон ол ону көрбүт сэргэм дьөрүн ээ дьэ мин таайым буоллаҕа диэн дьэ Федоровтан аатырбыт сүүрүк бар буолла диэбитигэр ити мин төрөөбүт таайым диэбитим. Ийэбит аҕабыт бииргэ төрөөбүт. Дьэ Федоровтан ол туохха түөрт сыл республикаҕа аатыра сылдьыбыта уонна университет учуутала этэ омук тылын. Дьэ оннук буоллаххына эйигин үөрэтэбин сүүрүҥ оробун диэн сэргэм ончугун Муомаҕа тиийбиппит. Улахан Чыыстайдан нэһилиэккэ миигин ыппыттара. Муомаҕа үлэлиэхтээх этибит, кини эрчийиэхтээх этэ. Улахан Чыыстайга тиийэммин дьэ учууталлан онтон Муомаҕа комсомол райком секретарь оҥорбуттара. Муомаҕа икки сыл учууталлаан баран Сайсаарга учууталлаан бараммын кэллэҕим дии. Онно дьэ Оройуон рекордун барытын олохтообутум. Наһаа үчүгэй дии. Уонна эттэххэ дөбөҥө, 17 сылы дьэ кимиэхэ да иннигин биэрбэккэ дии чемпион үрдүк аатын ылбыккын республикаҕа. 17 сыл. 59 сылтан 67 сылга диэри оконум 17 төгүл чемпионнаабытым. 17 төгүл. 17 төгүл. Наһаа үчүгэй көрдөрүү. Уоннаттан бу Сибиир уонна Уһук Илин чемпионаттарыгар түөттэ бастаан туран. Түөттэ бастаабытым. Онно ити Владивостокка Владимир Дедок диэн туохтай хайдах мастер спорта бар этэ. Россиян чемпионнабит. Ону кытта самын уонга мин кыайбытым, биэскэ кини кыайбыта. Онтон кэнники кини аан дойду чемпиона призер буолбута. Улах ааттаах суоллаах дьоннору кыайталыы сылдьыбыккын дии. Онтон Уралга буоллаҕына Красноярскай куоракка эмиэ күрэхтэһии буолбута спартакиада. Онно кыттыбытым. Сибирь Дальний Восток диэн. Онно дьол Николай Герасимов диэн Россия чемпиона бар. Мастер спорта. Ону кытта киирсибит. Онто киһи элбэх буолла. Төрдөнчө буола сылдьыбыт буолла. Сибирь Дальний Восток дьонноро элбэхтэр. Онно буоллаҕына уоҥҥа мин кыайдым, биэскэ кини кыайда. Онтон кэнники буоллаҕына кини Советскай чемпиона буолан уонна аан дойду эмиэ первый второй миэстэни ыла сылдьыбыта. Ону мин буоллаҕына сборга киллэрбиттэрэ. Олимпийскай сбор диэн аан дойду киинигэр. Манна хааччы суох диэн ырыыппатахтара. Ону буолла ити бэйэм тэҥҥэ сүүрбүт кыайбыт дьоннорум аан дойду чемпиона буолбуттарыттан туох да туохтаан Кыһыылаах эбит ээ? Кыһыйабын. Ол да буоллар эн бу тыа сирин дьонугар бу Советскай Союзка уонна Россияҕа миэстэлэһэн тураҕын дии? Тыа сирин чемпионатыгар онно киирэн туохха Россияҕа икки Советскай Союзка үһүс буолбутум. Онон этиитэ сүүрүүм онно бүппүтэ. Дьэ ол эрэн эн бу туоххун этэргэ дылы эдэ тохтооҥҥун талааҥҥын ситэ арыйбатах буоллаҕын батта дии талаан хите ити аан дойдуга ити Европаҕа Олимпиадаҕа тиийбэтэҕин гынан баран дьэ салайааччы быһыытынан бэйэҕин күүскэ көрдөрбүтүн дьэ ити туһунан ити хас сыллаахтан аҕаламмытай Оттон мамаҕа дьоммун кэлэн 59 сыллаахха республика чемпиона буолбуппар аатырдыҥ хураардыҥ диэннэр манна Тарыскай диэн аатырбыт халайааччы бар этэ. Роман Брунашов диэн Егор Кычыкин диэн комсомол обкомун бастакы секретарэ ыҥыранан приемнаабыттара. Онно олус партияда хас да көрүҥү кыайдаҕым дии. Дьэ хоту оройуоҥҥа олороҥҥун маннык диэн талаан эбиккин диэн, ону маннык эрэ үлэлээ диэн. Комсомол обкомун обороннай отделын эбидичэни оҥорбуттара. Онно буоллаҕына балтараа үлэлээбитим, онтон 63 сыллаахха буоллаҕына Ураһай уопсастыба бэрэссэдээтэлинэн ыыттылар. 24 тыа оройуоннарын салайабыт. Ити хас саастааххар? Оннуттан 28 саастаах. 28 саастаахха эдэр оҕону олордон мислэрди. Олордон кэбистилэр. Салайааччынан. Дьэ онно ол Иннокентий Ушиневскай диэн Апназий Сопронов диэн аатырбыт Чурапчы улуу тэрийээччи үлэлээбиттэрэ. Уонна ол дьэ кинилэр эппиттэрэ дьокутаат үлэлээ диэн аптарытыаттааххын диэн ыччат эйигин истиэҕэ диэн оннук үлэлээн курдук 9 сылы мэлдьи уонча сыл үлэлээбитим. Дьэ онно сылдьаммын дьэ күрэхтэһии бөҕөнү тэрийэн, маассабай спорду тэрийэн, Россия түөрт төгүл маассабай спортка чемпионабыт бу Урай киин сэбиэтин түөрт төгүл кыһыл знамя ылбыппыт. Наһаа үчүгэй. Ону дьэ аатырбыппыт маассабай спортка. Онтон дьэ күрэхтэһии бөҕөтүн тэрийэр буоллахпыт. Окуна эмэ куруук астыммаппын. Дьэ саха национальнай көрүҥүнэн таһаарыахха наада диэн. Хайда бэйтэххэ уохтаахпыт, бу кылыыбыт, ыстаҥабыт, куобахпыт, мас тардыһыыта, хапсаҕайдаһан тустуу, оҕунан ытыы сайдыахтаах диэн. Маннык көрөн ханна да суох Сэбиэскэй Союзка Россияҕа ону биһиги сахалар аатырыахпытын наада диэн. Онтон дьэ ол толкуйдааммын толкуйдааммын улуу киһи бирииһигэр ытыахха диэн толкуйдаабытым. Ол көннөрү ыытыы диэн ыспартыйада аата оһолоох куһаҕан буол. Оннук буолаайы. Улуу киһини булуохха диэн саха улуу киһитин. Дьэ онно ол куонкурус биллэрдим биир ыйга. Ааттаҥ диэн. Кырдьаҕастар да сурук ыыттыннар, эдэрдэр даҕаны аҕыс киилэ аппарааппар задание биэрдим. Дьэ онтон биир ыйынан сурук бөҕө кэллэ. Ким Дыгын Дархан диир, ким Майаҕатта Бэрт Хара диир, ким Күүстээх Михайло диир, ким Бучугурас диир Үөһээ Бүлүү аатырбыт Уонна буоллаҕына Мөккүөр бөҕө буолла. Манчаары аата хаста да ааттаммыт этэ онно. Онтон дьэ мунньахтааммыт, онтон дьэ мин туохха правительство киирэрит. Манна куонкурус биллэрдибит. Уонна дьэ Манчаары ол куонкуруска кыайда. Кини улуу киһи диэн партия областаах комитетигэр киирдим. Ээ, ол ороспуонньук. Хэбэскэ хойуу саҕана оннук этэ дии. Ол киһи тугар ыытаары гынаҕатты диэннэр. Правительство да ким да бобон кэбистэ. Ону буллаҕына ол дойдутугар таҕыстым Мэҥэ Хаҥаласка. Тахсаммын Романчаал төрөөбүт сиригэр оннуттан Михаил Прокопьевич Хабыһап диэн райком первый секретаря баар. Уонна Михаил Егорович диэн Россия бэрэссэдээтэлэ баар. Олору кытта кэпсэттим. Маннык эһи земляккыт туора дьэ олохторо сылдьабыт диэн. Ону утарааччылар элбэхтэр, ону эһиги көмөлөһүҥ диэн. Таманчаары диэн улуу киһи буоллаҕа дьиҥинэн диэн эттилэр. Сүүрэн иһэр аты кэнниттэн эккирэтэр, самыытыгар тайана түһэр, миинэр, онно баран хаалар. Аны буоллаҕына баайдартан сылгы буутун ылар, хайдаллара биллибэт, сүгэн баран үс мастаах бааһына буоллаҕа дии. Үс миэтэрэлээх маҥаналар тураллар. Ону суолбун булбатыннар диэн ол үрдүнэн маҥанаттан маҥанаҕа түһэн барар. Дьэ, Афанасий Егорович, кини аата улахан эбиттэн, ону кини аатын ылбыппыт. Дьэ, ити туһунан салгыы биһиги кылгас тохтобул кэннэ кэпсэтиэхпит. Саната тэбэн биһиэхэ студиябытыгар Манчаары оонньууларын төрүттээбит сүдү киһибит Афанасий Егорович Алексеев ыалдьыттыы олорор. Бу түһүмэххиниттэн ыйытыылары ылыахпыт. Хана Дратман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр уонна радионан истээччилэр эһи бу эфиргэ Time Out спортивный биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар Манчаары оонньууларын төрүттээбит Афанасий Егорович Алексеев ыалдьыттыы олорор. Кэпсэтиибитин салгыыбыт. Дьэ, Манчаары оонньууларын ыытабыт диэн хананныгыт халгыы. Мэҥэ Хаҥалас дьэ дьэ кинилэр алҕаатылар. Улуу киһи Манчаары кими да өлөрбөтөх киһи уонна дьадаҥылар тустары охсуспут киһи. Онон дьэ үчүгэй проекта идиэйэлээх эбиккит. Ол гынан баран партия барытын быһаарар диэтилэр. Онон обком партия тиийэҥҥин дьэ Хабырыл Уһакович Сиирээйби кытта кэпсэттэххинэ кини ээх диэтэ да бүтэр дииллэр. Чэ мин үөрдүм-көттүм уонна ол түүн бараммын Манчаары төрөөбүт алааһыгар баран И Баһылайап диэн аатырбыт биэс көрүҥҥэ республика чемпиона биһиэхэ Ураһай уопсастыба бэрэссэдээтэлэ. Ону кытта бараммыт дьэ көрдүбүт ээ. Оо дьэ дьэ хайдах үчүгэй алаас эбит, үчүгэй сиргэ төрөөбүт эбит улуу киһи. Дьэ кэрийдибит, уута-хаара, күөлэ, маһа, ото туох да алдьархай. Уонна ол дьаммын Манчаары ыарахан да күннэригэр кытаанах да күннэригэр үчүгэйдик да сыттаҕына маанаттан мана сүүрдүбүтэ буолуо диэн ойуулаан көрөбүн. Онтон үс чаас кэрийэн бараммыт хонорго диэн илин өттүгэр Аллах илин өттүгэр диэн 30 метрлээх туох турар бэс. Аппанасий Егорович дьэ бу Манчаары айыы гыммыт улахан убаастыыр маһа турар. Көр, кэлэн манна үчүгэй да сылдьан, мөлтөөн да сылдьан үөһэ өттүгэр таххан ыллыыр этэ уонна дойдутун көрөр этэ диэтилэр. Онон дьэ дьэ хайдах мас диэн. Икки өттүнэн бурдук кууһан көрдүбүт даҕаны дьэ кыайбатыбыт. Онно улахан мас. Илиибитин холбообатыбыт. Дьэ онтон аһаан сиэн кэпсэтэн хоннубут уонна мин киэһэ сиэр-туом ыыттым. Манчаары оонньууларын биһи тэрийиэхтээхпит диэн, улуу Манчаары хайаан даҕаны аата ааттаныахтаах диэн уонна саха омугу айаннаран күрэхтэһии туохтааммыт биһи аатырыахтаахпыт диэн түһээтим. Манчаары арай көтүтэн иһэр маҥан атынан. Халлаан диэки. Уонна биһи диэки көрөн дьэ далбаатыыр. Урааҥхайаххын дьэ убаастыы дьонум миигин умнубат эбиккит дьэ махтал. Мин ааппын өрө туттаххытына хахын норуотун атырдыаххыт диэтэ. Ону дьэ мин түһээн уһуктан кэллим туох да үрдэҕин Дьиҥнээх курдук, илэ курдук дии. Илэ курдук. Онтукам түүл эбит. Онтон дьэ киһибин уһуннардым, оннук түһээтим диэн. Ону дьэ үчүгэй эбит. Оччо барыта табыллыһык диэтэ. Итирдик онтон дьэ киирдибит. Син биир ылымматтар. Сэттэ учуонайы мунньаммын кэпсэттим. Уонна ол учуонайдар кинигэ бөҕө таххыбыт эбит, ахтыы бөҕө буолбут. Эһиги Манчаарын ыытыахтааххыт, улуу саха. Олох саха национальнай героя. Куттанымаҥ дииллэр. Ону ахтыытым онтон дьэ Хабырыловкабыс Чирээпкэ киирэ сырыттым. Тоқта дьахха сарсыардаттан киниэхэ киирии кытаанах буоллаҕа первый секретарьга. Сэттэ чааска тиийдим, дьэ долгуйабын. Хайда буолар диэн. Оттон милиция көрүстэ, ханна бардым бачча эрдэ диэн. Хабырыловкаска кэллим диэбиппэр олох хаҥарбата. Онтон дьэ күүтэн ахан турдум. Онтон дьэ туох Чугаһаатым, аппара үлэһиттэр киирэн бардылар. Аны аһаран кэбиһиэм диэммин. Ааҥҥа тиийдим, папка кыбырылла Хабырыыл Оокобус киирэн кэллэ. Онтон дьэ киирэн кэлэн баран, дьэ Хабырыыл Оокобус эйиэхэ кэллим биир боппуруоска 5 мүнүүтэ приемна диэтим. Дьэ баһаалыста диэн баран маннык ыйда миигин билэр. Үһүс этээскэ таҕыстыбыт кабинетыгар олордон кэбистэ. Туох да өйдөөх үчүгэйдик көрөн настроение бөҕө. Дьэ, республика туһунан кэпсээтэ кыратык уонна спорт туһунан барытын билэ олорор эбит. Онтон дьэ мин дьэ болҕойон эйигин истибин диэтэ. Дьэ мин биир боппуруоска киирэ олоробун. Манчаары спорт диэн саха национальный герой диэн ааттаан туран спортивнай ыытаары гынабыт. Ону эн көҥүлүҥ наада. Эйиэттэн дьэ көрдөһөн кэллим, көрдөһө кэллим диэтим. Ээ, ону барытын билэн олоробун. Михаил Прокопьевич Мэҥэттэн эрийбитэ. Улуу хаханы тайаммыккыт, спартиаданы ыытыҥ диэтэ. Ээ, көҥүл Дьэ үүрэн, үөрэн дьэ көтөн мин тиэмин ол кустуһан илии тутустум. Уонна мунньахтыы мунньахтыахтаахпын. Өссө да кэпсэтиэхпит өһөбөбүт диэбитигэр таһырдьа ыстаммытын киһи бөҕө кэлбит. Дьэ, сүүрүүнэн тиийэммин үлэһиттэрбэр инньэ диэн эттим. Онтон ити Манчаары дьэ ыытылла турар. Бастакы ити 60 сыллаахха ыытыллыбыт Манчаарыга хас көрүҥ баарай? Хас көрүҥү киллэрбиккитий? Манчаары ити атах оонньуута үс көрүҥ. Уонна мас тардыһыыта, хапсаҕай уонна оҕунан ытыыныгар. Ити аҕыйах көрүҥ бастаан киирдэҕэ дии. Онтон буллаҕына ол сүүрүүнү кэнники киллэрбиппит. Онно атын көрүҥнэрин. Урут буллаҕына иккилии сыл буола буолар этэ дии. Бастаан 65 сыллаахха боруобалаан национальнай көрүҥнэргэ ыҥыттаран күрэхтэһии таһдьыбыппыт. Намҥа. Сүүстэн тахха кэлбитэ. Туох да дьаха үчүгэйдик барбыта. Онтон ити 68 сыллаахха дьэ дьиҥнээхтик тэринэн Пленум уураан таһааран, обком көҥүллээбитин кэнниттэн дьэ үчүгэйдик ыыппыппыт. Онно 12 оройуонтан 253 киһи кэлбитэ. Уонна түөрт көлүөнэ спартакиадата диэн. Барыларын тардар курдук гына. Оскуола оҕолоро 25-гэр диэри эдэрдэр, 35-гэр диэри сиппит дьоннор 35-тэн үөһэ ветераннар. Туох да дьахха үчүгэйдик барбыта. Дьэ улахан улахан бу дьыаланы оҥорбуккут уонна бу 68 сыллаахха Манчаары оонньууларын тэрийэҥҥит, сайыннараҥҥыт, ситимин быспакка бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы аҕалбыккыт улахан дьыала буолар. Онно биһиги сары төрүт көрүҥнэрбит хайдалларыгар улахан хардыы бол оҥордоҕой батта дии. Оннук оннук буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына биһи эһиэхэ махтанабыт. 54 сылы быһа. 54 сылы быһа ситимин быспакка бу кэллэ дип атта онно аныска оонньуулар билигин Таатта оонньууларга Таатта оройуонугар буолуохтаах 25 сылга 25 сылга оны кэтэһэбит оны хылтан хыл аайы тупсан иһэр. Тупсан иһэр уонна хаамы хүрүнэ диэн улуустары хайыннарар булла. Оннук. Де стадион тутуллар, аны национальный көрүҥнэргэ хаҥа чемпионнар, хаҥа ааттар үөскээн иһэллэр. Хаҥа чемпион, хаҥа рекордтар. Дьэ, дыбарыастар бөҕө тутулуннулар, стадионнар бөҕө тутулуннулар ити сыл устата. Уонна республика халалтата өйдөөн өйүүр. Билигин куоталаһа-куоталаһа ону ыытаары гыналлар. Саха спорт олимпиада диэн ааттыыллар дии. Оннук. Тоннук курдук буолла быһыылаах. Үс сүүстэн тахса саха Россия, Европа аан дойду чемпиона буоллулар дии. Оннук. Хайа да омукка итинник хуох аан дойду үрдүнэн. Онон урааҥхай хаха аатырда диибин мин. Оннук. Дьэ биһиэхэ эрийдилэр, истиэхэйин. Алло. Алло, алло. Үстэбин. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үстэбин. Үтүө күнүнэн. Аха, ыйытыыгын биэр. А? Ыйытыыгын биэр, бу телевизоргын араар. Афанасий Егорович Афанасий Егорович көстүбүтүнэн гынабын бир күлэлээбит киэмээти. Алтон төрдүс бэс сылларга. Көрөн. Сөп, махтал. Халгыы эрийэххитин сөп. Онно эрийэр буоллаххытына араадьыйаҕытын эбэтэр бу күөх экраҥҥытын араарыаххытын наада эбэтэр ачатыаххытын наада. Ошону ойдорааны суох буолар. Хэп. Оннуттан билигин биһи видео көрүөххэйин. Манчаары оонньуулара бу ааспыт Горнай улууһугар ыытыллыбыт Манчаары оонньуулара хайдах курдук бу Афанасий Егорович чиэстээбитин көрүөх. Көрүнөрө бу Россия спордун министрин, Олимпийский комитет халайааччытын Ил Дархаммытын кытта сэргэстэһэ хааман иһэр. Афанасий Егорович, дьэ, бу көрөҕүт, ити хахалы таҥастаах. Дьэ, наһаа үчүгэй көрөргө, ону бу көрөргө курдук инники күөҥҥэ сылдьар. Ону билигин даҕаны бу биһиги салалтабыт бу Манчаары оонньууларын төрүттээбит Афанасий Егоровичка бу болҕомто уурарын, кинини ытыктыырын көрдөрөр. Уонна бу аҕайах буоланнар дии, 5-6 буоланнар бу параакка кыттыбыттара ону туоһулуур. Онон Афанасий Егорович бу билигин аҕуон аҕыс саастаах, анаан көрөн, аҕуон аҕыс сааһыгар маннык курдук чэбдиктик сылдьар, тоҕо диэтэр кини үйэтин тухары спорду олоҕун аргыһа оҥосто сылдьар. Сөп, халгыы биһиэхэ эрийэллэр. Аха, ылыаххайын. Алло. Үтүө күнүнэн. Алло, Ньурбаттан Баркоппай айылҕа тэрийэбит. Сөп. Ыйытыгы. Ким буоллаҕына Афанасий Егоровичка итиистик эфиргэ таххыбытынан эҕэрдэлиибин уонна буоллаҕына кини буоллаҕына Бүлүү баппаҕайыта эбит. Тоҕо Манчаары холобур историятын үөрэтин күрэх тэрийбитин ыйытыахпын баҕарабын. Уопсайынан кини атын уус буоллаҕа дии. Холобур кимин Манчаарын буоллаҕына Мэҥэ Хаҥалас буоллаҕа дии. Иккиһинэн буоллаҕына Ньурбаттан бу кини көмүс уҥуоҕа көтүллүбүт көтөҕүллүбүт дойдуттан эриэбин. Аха, кэлэ сылдьыбыта дуу, бара сылдьыбыта дуу, иһиэри-туому хайдах ылыммыттарай, көстүбүттэрэй уонна буоллаҕына Афанасий Егорович улууканнаах оһуохайдьыт убайбыт биһи. Сөп. Ити убайбытын оһуохайдыырын элбэхтэ истибитим. Айылҕа Буркуоппай диэммин, онон оһуохай туһунан эмиэ кырдык кыбытар эбитэ буоллар диэммин баҕанаалаахпыт. Аха, сөп. Интэриэһинэй ыйытыйын барҕа махтал. Биһиги оһуохайга анаан биир туохпутун, чааспытын онно аныахтаах, аныахтаахпыт. Биһиэхэ эрийэн кэлиэхтээхтэр. Өссө да Уоннаттан наһаа интэриэһинэй ыйытыыны биэрдэ дии. Этибин. Аха, дьэ. Чэ, Прокопий махтал. Тохтойдоо үчүгэй ыйытыыны биэрдиҥ. Оттон саха сиригэр олоробут. Онон саха районнарыттан миэхэ бэсээтэллэр олордохпуна Хүлбэт Федорович барыта үчүгэй буолла. Ону ити куонкурус биллэрэммит ити Манчаарыны туохтан талан ылбыппыт. Ону республика бүтүннүүтэ үксэ куоластаабыт этэ, ону сурук бөҕөнү ыыппыттара. Ону ити Манчаары аата итиннэ тахсыбыта. Сөп. Онтон бэйэн олну бараһа дьыбытын дуу хиэр туом диэн хайаата Ньурбаҕа да. Ээ, Ньурба кэнниэр сылдьыбытым уонна туох да өйдөөн онно ыалдьыппытынан илдьэ сылдьыбыттара. Барбара Андреевна онно бэрэссэдээтэл олорор этэ. Уонна алыс үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Алыс бэркэ барбыта. Онон Ньурбаларга махталым туох да өйдөөх улахан. Сөп. Халгы биһиэхэ эриэххитин сөп. 32 00 66 32 00 66. Сөп. Аны буллаҕына туох ытан тураҕыт дии? Хэбэскэ хойус чемпионатын 85 сыллаахха. 85 сыллаахха. Дьокуускайга. Көҥүл тустууга. Теннис спорт комитет председателэ буолаларомун Улуу Коркин тренербит киирэн эти киллэрбитэ. Күрэхтэһии бөҕөнү ыыттыбыт, международнай күрэхтэһиини ыыттыбыт, Россия тустууга, боксаҕа күрэхтэһиитин ыыттыбыт, барыта бэркэ барда. Саха норуотугар улуу бырааһынньыгы көрдөрүөххэ наада уонна ити төрдүн биирис чемпионат буолаары турар тустууга, ону көрдөһөн ылан ыытыахха наада диэбит. Ону мин эппитим 15 ойуна республика туох да өйдөөх кытаанах туспа бэдэр абычайда дьоннор улахан зал бар буолуохтаах, түһэр гостиницалар бар буолуохтаахтар диэн. Чэ мин эттим эһиги дьаһайын диэтим. Чэ Дмитрий Петрович эйиэни убаастырбыт бэрт туруорсуохпут диэтим. Ол кэнниттэн чэ партия областаах комитетын кытта министрдэр сэбиэттэрин кытта кэпсэттим. Олор сөбүлэстилэр. Кыайар буоллаххытына чэ Москва баран кэпсэтиҥ, биһи манна тэрийсиэхпит диэтилэр. Михаил Прокопьевич Хабыһы кытта министрдэр сэбиэттэрин председателин холбуйааччы оччолорго били Мэҥэттэн кэллэҕэ дии. Онтон онно тиэмэт уон хонуу эдьэ сэриилэһэн партия киин комитет быһаарар эбит. Ээ, дьэрэ Афанасий Егорович, билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ салгыы ити Советскай Союз чемпионатын хайдах ыыппыппытын туһунан сиһилии кэпсиэхпит. Онно ханна дараатыман 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан хайаан да эрийэн кэлэрин. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү күөх экраннаҥы көрөөччүлэр, радионан истээччилэр эһиги Time Out спортивнай биэриини быһа эфиргэ көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар сүдү киһибит Афанасий Егорович Алексеев ыалдьыттыы олорор. Кини бэйэтин кэмигэр бу күөгэйэр күнүгэр бу Ураһай общество халайааччытынан үлэлээбитэ уонна уонча сыл дьэ бу спорт комитет председателинэн Саха сирин спордун комитетин председателинэн үлэлээбитэ уонна олус элбэх үлэни ыыппыта. Олортон биирдэстэринэн дьэ 85 сыллаахха ханаан көрүн 1985 сыллаахха кини манна аан бастакытын көҥүл тустууга Советскай Союз чемпионатын тэрийбитэ. Дьэ, ол туһунан салгыы. Дьэ Москваҕа тиийэммит дьэ уон хонук дьэ дьэһэрилэстибит. Туох да хайдах киирсии буолла. Спорт комитета диэҥҥэ онно Павлов Сергей Павлович диэн аатырбыт салайааччы олорор. Уонна ити Бурнашев Роман Романовы кытта Иннокентий Игнатьевы кытта бииргэ физкультурный институкка үөрэммиттэр эбит. Онон буоллаҕына чугаһыннаран дьэ поспредство олорор Иннокентий Гаврильевич ону кэпсэтиннэрэммин киирдибит, мунньахтаатыбыт. Онно буоллаҕына дьэ сүүрбэччэ киһини муспут, алдьархайдаах ыарахан диэтэ. Туспа бычайдаахтар, туохтаахтар диэн, эһиги саалгыт да туоххут да суох, ыытар сиргит суох диэн. Ону дьэ ол кимниин Михаил Прокопьевичтан киирсэн дьэ туох да үчүгэйдик ыытыахпыт диэн уонна ол иннинэ Монреалга биһи уолаттарбыт оттон аатырдахтара дии. Оннук буолла дии. Онон буоллаҕына үс уолбут кинилэр ааттарын өрө тутаммыт биһиги. Онтон дьэ бүтүһүөр эттэ. Улуу норуокка улуу бырааһынньыгы тэрийиэххэ диэтэ. Ол гынан баран партия киин комитета быһаарар диэтэ. Мин кинилэри кытта эмиэ кэпсэтэ сылдьыам, хассын онно тиийиҥ диэбит. Тиийбиппит, Евгений Тишевичтэн пропаганда дьэ олорор, онтон Суслов дьэ баһылыктаах быһаараллар диэн, секретаря быһаарар диэбитэ. Онтон Сусловка дьэ мин киирдээн дьыл кэнниттэн. Киллэримээри гыналлар, онно помощник олорор. Ыраах эттэн кэллим диэн. Хэтте тойча километрдаах эттэн кэлем хэтте хаамы хаалбытын кэннэ хайда киириэм хоҕой диэн. Бэйэм партия чилиэнэбин игин 5 минутаҕа киллэр диэн. Онтон киллэрбитэ. Онтон билэн олоробун диэбитэ. Поддержкалыахпыт, туох это үчүгэйдик ыытыҥ диэбит. Онтон дьэ ол үөрэн-көтөн онно ыытар буоламмыт кэлбиппит. Онно дьэ манна үчүгэйдик көрсүбүттэрэ, тэрийбиппит. Правительство даҕаны, партия областаах комитета даҕаны дьэ сүүрэн-көтөн көмөлөспүттэрэ. Уонна Спартак стадионугар билигин Туймаада 15 ураһаны туруоран кэбистибит. 15 ойууннар республика тустууктара кэллилэр. Астарын таҥастарын тардан кэбистибит. Онно аһыы-аһыы үчүгэй баатыр сынньаналлар. Бэйэлэрин тылларынан кэпсэтэр дьоннорун аныыбыт. Онон дьэ тустуу бөҕө буолбута. Дьэ куһаҕана диэн таатырбыт олимпийскай чемпионнар эҥин кэлбиттэрэ. Призердэр аан дойду чемпионнара эҥин. Онно буллаҕына от ыйа. Онно балтара Иккис күммүтүгэр буола балтара харыс хар түстэ. Дьэ буолла. Хайда буолабытый диэн. Түүннэри күнүстэр ырыттыбыт уонна ити сөмөлүөтү ититэр туо пуортан түүн аҕаламмыт бүтүннүүтүн көбүөрдэрбитин муһуран хаалбытын туохтаан оны Якутпром туоттан буола үс сүүччэкэ Дьикти эбит ээ от ыйыгар хаартыы. Үс сүүччэкэ суорҕан аҕаламмыт били эринэллэригэр. Тыый. Түүнү быһа үлэлэһэ ырыттыбыт. Онтон ол ити мин санаатахпына мин эппитим этэ мин үөһээ айыылары туохтуубун да былыргы оҕо эрдэхпиттэн дьоммуттан туохтааммын олох сирдэ-туомна ыытыахха диэн. Ойуннары булбуппут да сиэр туом ытарга бачча улахан күрэхтэһиигэ. Ону партиялар булан кэбиспиттэрэ. Э, ол иһин буллаҕа дии. Э, ол иһин буолла диэн мин сахалыы толкуйдуубун. Киһи уҥуоҕа бөҕө итиннэ сытар дии. Онно араас дьоннор сыталлар буоллаҕа дии. Олор сөбүлээбэтэх буолуохтаахтар диэн. Оннук буолуон сөп эбит. Онтон буллаана ол икки саҥарыга дьөчөй баай буолбута. Онтон тусту туохта үрдээх үчүгэйдик барбыта. Баалай Гоголев чемпионнаабыта. Уонна Владимир Яковлев иккис буолбута. Биэники килэ. Биэҕэтталаҕа Роман Сападин буллаана иккис буолар, Данкрат. Уонна буолла Артур Константинов буллаана үһүс буолар. Үһүс. Дьэ түөрт киһи. Наһаа үчүгэй дии. Сэбиэскэй Саха норуотун өрөгөйө буолла. Саха норуотун өрөгөйө буолбута. Адьакайда улахан күрэхтэһии буолбута. Сүрдээн ахталлар этэ, баһыбалыллар этэ. Ол да кэнниттэн буолуо дии. Бу хахалар дьэ бу маннык улахан түһүлгэни хатаан ыыталлар эбит диэн өй-санаа киирдэҕэ дии. Оннук. Улахан ол манньатыыр туох спорт комитета СССР миигин туоҕунан матчевай күрэхтэһии буолбута Япония. Онно хака Советский Союз командатын халайтараннар ону ыыта сылдьыбыттар. Наһаа үчүгэй. Оны почетная грамота биэрэн иһин гынан баһыыбалаан. Дьэ, бу Афанасий Егорович үрдээх эмэй киһи, ол эрэн кини үлэлээбит бу ыратын көрөн туран үрдээх элбэх наҕараадалаах, ол курдук ханаан көрүн икки президент, Россия президенэ дии, Медведев, Путин иккиэн бочуоттаах грамоталарын биэрэн тураллар. Уоннаттан бу бу аҕонаҕыс сааһыгар дылы билигин даҕаны бу саха спорда хайдарыгар кылаатын иһин бу кини бу бу хахайыттан төрүттээх бизнесменнэр аймахтара бары түмсэннэр киниэхэ сүрдээх улахан бэлэҕи оҥорбуттар. Ону былырыын көрбүккүт буолуо WhatsApp-ка хаатыска тарҕаммыта. Дьэ, сүрдээх ыаналаах массыына бэлэхтиибит диэбиттэр. Ону сорохтор бары арааһа хымыйа быһыылаах, фотошоп быһыылаах диэбиттэрэ. Ону туоһулаһаары биһиги дьэ билигин дьэ эрийэбит. Дьэрэ? Москваҕа. Москваҕа эрийэп. Семен Семен Аристалович Егоровка эрийэбит. Аха. Дьэ бу көрөҕүт, Семен Аристалович бу турар хаатыскаҕа. Эрийэбит уонна дьэ кини оттон бэйэтин санаатын истиэхпит уонна кини олус чугастык билэр Афанасий Егоровиһы уонна Афанасий Егорович туһунан бэйэтэ эмиэ санаатын үллэстиэҕэ. Аха, билин эрийэн тиийиэхпит. Дьэ, хибээскэ бар. Алло, Хемен Арысталович. Алло. Алло, Хемен Арысталович, үтүө күнүнэн. Аа, үтүө күнүнэн. Ээ, дьэ, бу Афанасий дьэ, Егорович биһиги студиябытыгар кэлэн номнуо кэпсии ипсии олорор. Онон тон бэйэн эмиэ айах тылла киниэхэ анаан этэргэ көрдөһөбүт. То Афанасий Егорович диэн биһи улаханнык ытыктыыр кырдьаҕаспыт. Онно Москваҕа бизнес сообщество биһи сахалар даҕаны Олимпийский комитет даҕаны Минспорт даҕаны бары сөҕөн бу 68 сылтан быһа баччааҥҥа ылы үлэлии турар проект саха норуотугар. Онон биһи ытык кырдьаҕаспытын чиэстээммит бу аймахтар Алексеевтар, Манчуриннар, онно манна бизнес сообщество биһи сертификат туттарбыппыт. Крузер 300 диэн. Ону, ону таһынан буолла манна... Land Cruiser 300 диэн дьэ, олох маныгаах Онно, онно туттарыахпыт, билин бу сертификатын туттарбыппыт, аны билин массыынатын бэйэтин бу спартакиада ду, ыһыахха ду эмиэ улахан мероприятие туттарыахтаахпыт, честиэхтаахпыт, бочуоттуохтаахпыт кырдьаҕаһы. Аҕа саастаах. Онно буоллаҕына, ону таһынан билин бу совет директоров эмиэ мунньустан хайааннар кэпсэтии баран биһи улахан федеральнай программаларга үлэлии сылдьабыт. Бу Дальний Восток хайдыытынан диэн, онно бу Хахайра хайдыытынан диэн. Вот, онно ол бу проегы аллахайын сөҕөллөр. 68 сылтан быһа баннык бара турар диэн. Хаха Якутские Олимпийские игры дииллэр. Онон биһи махтайан тураммыт билин бу өссө эбии кырдьаҕаспытыгар убаастааммыт бу аймахтар онно бизнес инна коттедж көрбүппүт Якутскайга. Ону эми биир көмө оҥороорубут, иккис көмөбүт бу коттедж ылан биэрээри сылдьабыт. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Ону саха норуота убаастыахтаах, бэйэлэрин кырдьаҕастарын, онно инник улахан үлэҕэ үлэлээбит саха норуотугар таһаарыылаах проектар үлэлииллэрин үгэр биһи үөрэбит. Онно саха норуотуттан эмиэ убаастыахтаах правительство, Ил Дархан иҥин бары өйдөөн үчүгэй наҕараадалары кырдьаҕаскыт 88 саас диэн улахан саас. Нукула. Онно үчүгэй ити полярная звезда да буоллун, герой соцтруда да буоллун, инник улахан наҕараадаларга киһи тыыннаах эрдэҕинэ бочуоттаан правительствонно Ил Дархан көрүөхтээх буолла. Оттон биһи бизнес дьоно, конечно, биһи билин проекттарга сылдьар дьоннор билин бу Москваҕа сирдээхпит. Онно улахан спортивный центр, культурный центр оҥороору сылдьабыт. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Хаамай наадалаах билигин билигин. Вот, ону бу ким Афанасий Егорович Аллахай хайыр, ону поддержкалыыр, онно олох вот, ону таһынан бу Олимпийский комитеттери кытта, спорттары кытта кэпсэтэн сылдьабыт федеральный уровень эмиэ. Ону туох үлэ бара турар, бу Олимпийскай оонньууга мас тардыһыытын таһаарарга диэн. Ээ, наһаа үчүгэй. Вот, онно билин тон бу мас-рестлинг федерациялар иннэрэ спортсменнар эҥин тахса сылдьыбыттара биһиэхэ. Вот мас-рестлины поддержкалаан диэн иһилин биһи бу кассетиигта сылдьабыт. Францияҕа Олимпиада киллэрбит киһи диэн былааннаахпыт. Наһаа үчүгэй. Олох кыра-кыра аҕай хаалбыт. Оннотун правительство онно Ил Дархан онно бу саха норуота бары биир киһи курдук ылсан биир көрүҥ Олимпиада киирдэҕинэ онно куоттарбакка уонча туу биэс туу олимпийский чемпион диэн аллахай кыра норуокка. Сөп. Баҕам диэн бар саха норуота дьоно сэргэтэ үлэлээн-хамнаан үчүгэй проекттарга киирэн результат тахсыннар. Сөп, Семен Арсалович, барҕа махтал. Аха, билигин Семен Арсаловичка дьэ үрдээх махтал. Олох түүл курдук итини көрөбүн. Туох да үрдээн үөрэбин, долгуйабын. Уонна ити уолаттары кытта мин кэпсэтэ сылдьыбытым. Хайаан даҕаны түргэнник кэпсэтиэхпитин наада диэн. Уонна ити Парижка буола, туохха Франция буолар 24 сыллаах Олимпиадаҕа биһиги уолаттарбытын анньан билигин дьэ сүрдээх хаччы хамсыахтаах. Тылынан ким да ылыммат буоллаҕа дии. Оны ити уолаттар сөбүлэһэллэр. Онон чэ үлэ-хамнас бара турар. Киирэрбит үчүгэй да буолуо этэ. Оннук күүс көмө буолаллара Хаам үчүгэй. Аха. Оны билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Ханна да ыраатыман доҕоттор. Өссө төгүл үтүө күнүнэн эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар Афанасий Егорович Алексеев ыалдьыттыы олорор. Афанасий Егорович аны бу спортивнай тэрийээччи эрэ быһыытынан биллибэт. Кини бу республикаҕа дьэ оһуохайдьыт быһыытынан киэҥник биллибитэ. Уонна кини олус элбэх улахан күрэхтэри кыайталаан бу республика үрдүтүгэр суос-соҕотох Аар Дархан аатын сүгэр. Билигин видео көрүөххэйин биһиги бу Афанасий Егорович оһуохайдыы сылдьарын. Дьэ, ити курдук көрдүгүт, ол курдук дарханнар элбэхтэр дии, дархан этээччилэр элбэхтэр, онтон дьэ аар дархан этээччи суос соҕотох. Дьэ, Афанасий Егорович, оннук буолаҕын, онон хаһааҥҥыттан бу Оһуокай этэҕиний? Эти ардарханнар хас да буоллубут билигин. Хас да буоллубут дии. Сэргэ Зиберепте хаҕылаан кини эмиэ киирэр. Ол уонна дарханнар орохторо ити өлөөхтөөтүлэр. Уонна ити мин оҕо эрдэхпиттэн оһуокайдыбын. Ийэм туох да үрдэ олоҥхоһут этэ, оһуокайдьыт этэ, ырыаһыт этэ. Ньилбээр көтөҕөн олорон, киэһэ аайы уот кытыытыгар олорон ыллыыр туойар этэ. Мин ону сөбүлүүр этим. Оҕом оһуокайдьыт буолуоҕа, оҕом ырыаһыт буолуоҕа диэн этэр этэ. Ону ол ийэм эппит тыла эмиэ иҥэн хааллаҕа дии миэхэ. Онон онон хайаан даҕаны оһуокайдьыт буоларга турунаммын ити билигин иһин оһуокайдьыт ахсааныгар киирэн саха мэдигэритэ оһуокай сайдыытыгар оһуокай общественнай эмиэ тэрийсибитим. Ону Александр Дожурович диэн туох да дьакайдаах Таатта уола тэрийээччи. Ол үрдэ үлэни ыыта сылдьар. Онон барыта үчүгэй. Дьэ билигин биһиги отон эн сүрдээх сэмэй киһигин билэбит. Онон бэйэҕин хатан хайҕаабаккын буллаа. Онон буллаа биһиги дьэ туораттан эн оһуокайдыыргын элбэхтэ көрбүт, эн олоххун элбэхтэ үөрэппит дьэ Марта Николаеваҕа эрийэбит билигин. Кини суруналыыс быһыытынан биллэр. Уонна оттон үтүөлээх оһуокай этээччи дии. Дьэ киниэхэ эрийэбит. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Дорооболору, истэбин, аха. Аһаҕас эпииргэ бааргын. Дьэрэ, эйиэхэ тыл биэрэбит, уонна тон Афанасий Егорович туһунан кэпсииргэ көрдөһөбүт. Оһуохайдьыт быһыытынан. Оттон Афанасий Егорович бу биһиэхэ хака хирин дьонноругар саха саарына буолар. Кини курдук маннык бар өттүнэн талааннаах, алмаас кырыыламмытын курдук талааннаах киһи аҕыйах. Онон бу Саха Саха Республика талтуон тэриллибитэ 100 сыллаах үбүлүөйүнэн хибээстээн бу маннык саха саарына дьоммутун бу маннык чиэстээн бочуоттаан мэлдьи радиоҕа, телевидениеҕа, хаһыакка кэпсии сылдьыҥ. Онон түгэнинэн туһанан бу бэйэм үлэлээбит тапталлаах радиобар бу Афанасий Егорович бүгүн дьоҥҥо-сэргэҕэ таһааран кини кыайыытын хотуутун билсиһиннэрэ олороргутугар махтал диибин. Тоҕо диэтэххэ биһиги маннык саха саарыннарын көрө сылдьан биһиги кэнчээри ыччаттарбыт көрүөхтээхтэр, истиэхтээхтэр. Оттон мин Афанасий Егоровиһы бу оһуокай обществотыгар чилиэн быһыытынан киириэхпиттэн билэбин. Кини өр сылларга бу салайааччы быһыытынан үлэлээбит киһи быһыытынан хас биирдии киһиэхэ кырдьаҕаһыттан, эдэриттэн, сааһыттан тутулуга суох бу киһи туох кыһалҕалааҕын, тугунан ыалдьарын барытын көрөр уонна барыбытыгар көмөлөһөр. Отой били чахчы аар дархан этээччи барытыгар били туһалаах барытыгар наадалаах диэбит курдук. Кини буоллан этээччи быһыытынан, оттон мин суруналыыс быһыытынан кини суруналыыс да оһуокайдьыт да быһыытынан кини киэҥ түһүлгэлээх оһуокайын элбэхтик көрбүт, бу кынаттаспыт киһи быһыытынан билэбин. Ол курдук кини 2013 сыллаахха бу дьоллоох Дьокуускай куоракка үс хатыҥ ытык ыһыаҕар саамай дархан этээччи, ата дархан этээччи этэ кини онно, ол онно саамай үрдүк бирииһи ылан бу гран-прини ылан массыынанан наҕараадаламмыта. Онтон кэлин 2018 сыллаахха бу олоҥхо ыһыаҕар Алдаҥҥа эмиэ бары эппит этээччилэртэн саамай үрдүк биһирэбили гран-прини ылан, кылаан этээччи аатын ылан биһиги кинини кытта бу бииргэ сылдьыбыт дьон оһуокайдьыттар наһаа астыммыппыт, киэн туттубуппут. Тоҕо диэтэххэ, бу Афанасий Егорович бэйэтэ Бүлүү улууһуттан төрүттээх буолан былыргылыы этэр, куолаһа үчүгэй, ис хоһооно буоллаҕына барыта били таххан иһэр чахчы уутуйан бу хибиэрэби ханатар диэбит курдук. Онон Афанасий Егорович туоҕар түһүлгэтигэр сылдьыбыт киһи бэйэтэ алгыстанан тахсар диэбит курдук. Инники курдук кини тыла-өһө бу дьону хамсатан тутааһына, көтүтүүтэ уонна наллаан этиитэ барыта били чахчы кини түһүлгэтигэр сылдьыбыт киһи чахчы алгыстанан, үөрэн-көтөн, сирэйэ-хараҕа сырдаан, били чэпчээн тахсар. Ол иһин биһи оһуокайы ыһыаҕын аһаа күүтэбит. Онон биһиэхэ Афанасий Егорович бу оһуокай обществотыгар биһиэхэ икки тыһыынчаттан тахса чилиэн баар республика үрдүнэн. Онон саамай бу этээччилэрбитигэр Аар Дархан диэн улахан үрдүк ааты ылбыт бу этээччибит буолар уонна буоллаана саамай Холобурга сылдьар били кырдьык саарын саха саарына буолар. Бары өттүттэн киниттэн холобур ылыахха сөп. Киһи быһыытынан майгыта сигилитэ, тэрийээччи быһыытынан уонна салайааччы быһыытынан бу хас биирдии киһи кыһалҕатын көрөн бары боппуруостарга барытыгар көмөлөһөр. Уонна кини курдук бу билиҥҥи сааһыгар дылы тэтиҥ тэтиминэн сылдьар киһи отой аҕыйах. Онон мэлдьи өрүү холобурга эрэ тута сылдьабыт уонна буоллаҕына кэнчээриччэттэрбит маннык чахчы саха саарына баар биһиги маннык киһилээхпит диэн киэн туттуохтаахтар. Онон түгэнин туһанан Николай Беттиновка бу маннык үчүгэй биэриини оҥорбуккар махтал. Бу маннык биһиги сулуһа суох геройдарбыт маннык бар дьоҥҥо холобур буолуохтаахтар. Чахчы ытык киһи саха саарына диэн мэнээк киһи ылбычча били үттүлүбээс кэппэккин чахчы бытыллар киниэхэ дьиҥнээхтик сыһыаннаахтар уонна чахчы биир тылынан эттэххэ сакатаарына диэн этэбит. Сөп, махтал. Марта Чемпионат дьэ махтал. Улаханы долгуттуҥ, алыс кытаанахтык эттиҥ күүскэ. Оннук. Дьэ, ити курдук биһиэхэ аһаҕас сибээскэ биллэр журналист, оһуохайдьыт, Саха Республикатын үтүөлээх оһуохайдьыта Марта Николаева. Дьэ, санаатын иһиттибит. Барҕа махтал, үтүө тылларын иһин. Дьэ, уонна биир бүтэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр, онтон сүрдээх элбэх этэрдээххин буллаҕа дии. Онтон кимиэхэ махтаныаххын баҕараҕын, бэйэҥ туох этэрдээххиний? Чэ, Николай Гаврильевич бу манна ыҥыран бу тайм-аут ырытыннарбыккар үрдээн үөрдүм, долгуйдум. Уонна ити дьоннорум даҕаны үрдээн эттилэр. Онон үрдээн үөрдүм, долгуйдум. Уонна оттон мин этиэм этэ, Ил Дархан Айсен Сергеевич туохта үрдээн өйүүр. Гиннес рекорда буолбута оһуокайга өссө. Оннук. Икки тыһыынча икки сыллаахха Айсен Сергеевич салайан ыыппыта. Онон ити саха норуота аан дойду рекорд олохтон турар. Оннук. Урут кытайдар 5 тыһыынча киһиннэн рекордтаахтар этэ. Биһиэнэ буллаана ити туохта дьаххай буоллаҕа 15 тыһыынча 292 аан дойду рекорд турар. Онон итиитэ хайда туруохтаах. Уонна этиэм этэ бу 2 тыһыынча сылга ити мас тардыһыыта туохха киирэр буоллар. Онуттан Айсен Сергеевич даҕаны биһи правительствобут даҕаны тура сылдьар. Онно ити Москва уолаттара сүрдээн кичэ сылдьаллар. Онон биһи онно киирэрбит буоллар диэн дьэ мин толкуйдаахпын. Оччоҕо олимпийскай чемпионнар, призердэр бар буолуо этилэр биһиэхэ. Ити аан дойду хас да чемпионнар үөскүүллэр дии. Эр дьоҥҥо тоҕус ыйааһын баар, дьахтарга биэс ыйааһын баар, 14 медаль оонньонор буоллаҕа дии. Онон абсолютнай буолаллар, личнэйгэ бастаатахтарына ол Парижтан хас даҕаны чемпионнар кэлиэхтэрин сөп этэ. Уонна битигэр этиэм этэ физкультурнай спордунан дьарыктаныҥ, олох доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, сүүрүҥ-көтүҥ. Мин аҕабын ахсыс хаарым ото бу түһэн түһүөҕэ. Окунума мин биирдэ даҕаны быраастарга ыалдьан сылдьа иликпин. Бу физкультура спорт туһата дии саныыбын. Онон буоллаҕына дьэ айыы таҥара бэйэтэ билэр. Тоҕус халлаан үрдүрэ олорор үрүҥ аар тойон. Онон хаһы биэрбитин олоруллуо буоллаҕа дии. Ону ол аҕуон аҕыс саас диэн хаас буолбатах диибин. Окунума таҥара бэйэтэ көрө олорор. Онон дьоммор эргэбэр барыларыгар баһыыбалыыбын. Уонна кэргэним Капиталина Егоровна диэн Күөхтааттаттан төрүттээх. Уонна оттон үс оҕолоохпун, тоҕус сиэннээхпин. Олор үчүгэйдик сылдьаллар. Онуттан этэбин барыта үчүгэй буоллун, барыта дьоллоохтук, доруобайдык олоруҥ диэн эйиэхэ этэбин. Уонна дьэ кытаанан бу урааҥхай саханы аатырдыахпытын наада, Манчаары оонньууларын өрө тутуохпутун наада. Уонна онно мин оттон кыаҕым төһө баарынан үлэлэһиэҕим. Олимпийскай комитеттары да кытта кэпсэтиигэ сылдьыбытым. Уонна ити Москва уолаттарын кытта кэпсэтиигэ кинилэр киирсэргэ бэлэмнэр. Хайаан да киллэриэххэ наада. Такааччы быһаарар буоллаҕа дии. Онно ити Томас Бах диэн киһиэхэ тиийэн бэйэтин кытта кэпсэтии наада. Онно Франция президенин кытта кэпсэтии наада. Онно ол сурах хоту хамантан олорон киллэриэххэ диэн туһа суох буоллаҕа дии. Тиийэ сылдьыахха наада. Тиийэн элбэх хаччы оннун. Оннук. Сөп. Уонна ити эттилэр дии 2013 сыллаахха ити Россияҕа оҥоһуллубут массыынаны Гран-прини ылаҥҥын бэлэх быһыытынан ыллаҕын. Билигин даҕаны ону сүүрдэ сылдьар эбиккин дии. Россия Сергеевич туттарбыта, онно куорат мээрэ этэ. Туох да үөрбүтүм. Көрдүм да сэргэй баандыбын. Ол массына уһалыма дьэбилиин сүрдэ айдьабын. Алдьакка үчүгэй. Наһаа үчүгэй дии. Ол бэлэххин холобура хорохтор бэлэхтэрин ылан баран тута атылаан биһэллэр дии. Онто эн буллаҕына ол бэлэххин ылан баран билигин даҕаны ол 9 сылы быһа хүддэ сылдьар Ону сылыгар барда. Ону сылыгар. Ону тохта алдьаккай убастыбын. Сөп. Наһаа үчүгэй. Оннуттан эттэххэ төбөҥө бу эн Манчаары оонньууларын бу саҕалааҥҥын билигин даҕаны бу 54 сылы быһа ситимин быспакка айыннара күүс көмө буола сылдьаҕын. Уонна ону таһынан бу саха көрүҥнэрин эрэ буолбакка, спортивнай көрүҥнэрин эрэ буолбакка, аны оһуохайы хаҥа кирбиигэ таһардын дии билигин даҕаны. Оннук. Оннук. Онон буллаҕына эйиэхэ барҕа махтал бу саха норуотун аатыттан олох саха диэн тылы өрө тута сылдьаргыттан эйиэхэ барҕа махтал. Оннуттан эн курдук бу маннык энтузиаст, олох харса суох, олох барытын олохторун бу саха норуотун хайдарыгар анаабыт дьоҥҥо дьон баарын тухары биһи бу омук быһыытынан симэлийэхпит суоҕа була. Дьэ алгы. Онон эйиэхэ бу саха норуотун аатыттан барҕа махтал. Онно илиибин биэрэбин. Сөп, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, манан биһиги биэрибит түмүктэнэр. Оннуттан хас чэппиэр ахсын бу тайм-аут биэриини көтүтүмэн. Бу аныгыскы нэдиэлэҕэ эмиэ маннык курдук бу Афанасий Егорович курдук интэриэһинэй ыалдьыттары хайаан даҕаны аҕалыахпыт. Онон чөл доруобай буолун, спорду бэйэҕит олоххутун кытта ситимнээн, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дылы.